Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah senantiasa memberikan kita kesehatan jasmani dan kesehatan rohani, kesehatan lahiriah dan batin. Alhamdulillah, salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pada hari ini, hari kedua di bulan suci Ramadan, dan tomelo maccurita-curita Ogi ri elo alebbiretta maneng, ri tujunna ritu pengalaman pertama ri uleng Ramalang. Ya, kemarin kita melewati satu hari, mudah-mudahan iyaro sessoe natarima lempu i Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi ritu namakkeappalang ri seseta, na Puang Allah Ta'ala simata nawereng pamala, iyanaritu pamala ri akkattai maneng, tanapodo ritu nafalleppi-leppi, nafalleccu-leccu sininna fakkasi-fakkasiwiatta ri lalenna uleng Ramalangnge. Amin ya rabbal alamin. Jadi, saudara-saudaraku yang kirim dari Puang Allah Ta'ala, ya, pengalaman yang pertama yang ingin saya sampaikan iyanaritu, alhamdulillah, motoki iwenni manre sahur, manre subuh ya. Iya, masaku cedde ka terlambat, nasaba iya mi woto tette kan imsak itu sekitar 4.30, jam 4.30, sementara moto ka jam 4, mungkin lewat 10 atau 15 kalau tidak salah. Jadi cedde ladde waktu nappa tama waktu imsak. Jadi tidak terlalu buru-buru juga. De'to namapperri-perri manre subuh, naikia idi ri sesena pattole'e, ri sesena fainung kopie, de'na tu sempat minum kopi, de'na tu sempat mattole. Ya, jadi mappakoro pengalaman pertama di bulan Ramadan. Kemudian alhamdulillah pada saat kita menjalani paginya puasa, jokka massempajang, ya, dan alhamdulillah ada perbedaan yang luar biasa, berbeda daripada Ramalang sebelumnya. Ya, biasa kasi taung lebe ya kan maramalaki, de' to jokka mattarawe, ya, de' to jokka mattarawe, de' to jokka mabbere jama di masjid, nasaba magai ada himbauan pole ri pemerintah atau makkada de' nawedding maddappungeng, de' nawedding jokka massempajang tarawe. Tapi alhamdulillah, iya taungnge, alhamdulillah, ada perasaan yang luar biasa pada saat jokkaki malleppe, maksudnya massempajang tarawe onna-onna. Alhamdulillah, to maroa napengeng. Ya, meskipun kamu pahimbauan pole pemerintah ta makkada, tetap rekeng, apa namanya, patuhi protokol kesehatan. Masker ki, iko wedding jaga jarak, jaga jarak ki. Ya, sarekkuammengngi de'na, maksudnya natattambai ro lasai selama iyewe mancaji passabareng, na de' tu mattarawe mabbere jama uleng ri jolo. Alhamdulillah, kemudian, ya, motoki pengeng onnangnge, tu manre subuh, alhamdulillah, de' to gaga kendala. Ya, bangun pada jam 3. Jadi, tette 3 naoto keluarga kasi. Nah, nateddu toni, ya, alhamdulillah, lancar, ama sagena-sagena wettue. Wedding toki massempajang sunnah, ya, minum-minum kopi sibawa mattole. Ya, ri sesena pattole, tapi ko de' tattole, aja tattole. Ya, lebih mabbaca Korakki, sempajang tahajudki. Ya, dan memang iye ulengnge, uleng Ramalangnge, wettu senantiasa ki maksimalkan untuk pegau'i sininna fakkasiwiangnge, fakkasiwiang wajib namoni fakkasiwiang sunna. Ya, nasaba engka to pura yangkalinga makkada fakkasiwiang sunna ri uleng Ramalangnge, padai laona angke'na appalang iya rilolongengnge, padai appalang wajib ri saliweng uleng Ramalang. Ya, padai appalanna sampajang, erega fakkasiwiang wajib ri saliweng uleng Ramalang. Jadi, iyako tu mappegau fakkasiwiang sunna ri laleng uleng Ramalang, padai laona appalanna fakkasiwiang wajib ri saliweng uleng Ramalang. Jadi, ero alebbireng nappunnai ritellai uleng Ramalang, makkada sininna ero appalatta fakkasiwiatta ri Puang Allah Ta'ala, nafalleccu-leccu Puang Allah Ta'ala appalanna. Ya, bahkan engka tu makkada biasa nda gurutta, pura pura engkalinga makkada mabbacaki akorang ri laleng Ramalang, de' tu napada appalanna ri saliweng uleng Ramalang. Iyako ri saliweng uleng Ramalang tu mangaji, ya, appalanna paling seddimi, seddi hurufu, seddi appalanna. Ko to makkada 10 appalanna iyako ri saliweng uleng Ramalang. Tapi ko ri uleng Ramalang, alhamdulillah, napaleccu Puang Allah Ta'ala. Engka to pendetata makkada, iyaro seddi onnangnge napantaji 10. Iyaro onnangnge 10 napantaji Puang Allah Ta'ala ritu 27 derajat perbedaanna. 27 derajat yang Allah angkat itu pahala bacaan Quran kita dalam bulan suci Ramadan. Iyako ri saliweng 10 mi, iyako ri laleng Ramadan 27. Nah, jadi natambaiki Puang Allah Ta'ala bonus 17, sarekkuammengngi ro nato matinulu. Ya, manggalaki mappaddeppungeng amala. Ya, amala deceng. Ya, nasaba jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, okko toniro idi onrotta mappaddeppungeng amala deceng ri laleng uleng Ramalang. Ya, meskipun iro ri saliweng Ramalang harus matoki mappaddeppungeng, naikia iyaro nangnge ripergunakan kesempatan pallebbiran nawerekki Puang Allah Ta'ala. Karena Allah memberikan kemuliaan, kesempatan di dalam bulan Ramadan ini untuk senantiasa mengumpulkan pahala sebanyak-banyaknya. Massidekkaki beda passidekkata ri laleng uleng Ramalang. Ya, mangajiki beda ya appalanna ri laleng uleng Ramalang. Aga fi? Massempajang sunnaki beda ya appalanna ri uleng Ramalang. Maka Allah menjadikan ini bulan Ramadan sebagai kesempatan. Diibaratkan tiba saatnya, di situlah panen besar-besaran. Kita bertani besar-besaran di sini. Kita menanam berbagai macam tanaman kebaikan-kebaikan, sehingga Allah akan tumbuhkan itu dengan tumbuhan yang subur. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala lipat gandakan setiap biji benih yang kita tanam pada saat itu, Allah gandakan menjadi beberapa ganda. Sehingga betapa banyak yang kita raih di dalam bulan suci Ramadan. Ya, berbeda ketika di luar, walaupun sebenarnya harus, dengan syarat itu ketika lepas bulan Ramadan, kita juga harus istiqomah, kita harus juga berusaha melakukan kebaikan-kebaikan. Jangan nanti masuk bulan Ramadan baru melakukan kebaikan. Setelah keluar bulan Ramadan, berhenti melakukan kebaikan. Tidak seperti itu. Yang dikehendaki oleh agama kita, yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyako to messu pole uleng Ramalang, ifannennungengi ro fakkasiwiang iya furae ifigau ri lalenna uleng Ramalang. Misalnya tuli mabbaca Quran ki uleng Ramalang, iya messuki Ramalang, fina ifakessingi baca Qurangnge. Nasaba kan ero nangnge mafari saja makkada, iyako ri saliweng Ramalang, mesti de' napada iro appalanna iyako ri laleng Ramalang. Jadi mesti ifamega iyaro. Semakin leppe i fale uleng Ramalangnge, semakin ifamega iro fakkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi napureki Puang Allah Ta'ala, senantiasa Puang Allah Ta'ala nafabbarakka sininna atuwongetta, sehingga iyaro usaha-usahata Puang Allah Ta'ala simata nawerekki alomo-lomongeng. Ya, sehingga nassabariwi ritu weddikki to fada salama ri lino, lebbi-lebbipa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi mappakkoniro kapang cerita urapi rampengki riolo alebbiretta maneng, mudah-mudahan ya, ri lalenna cerita engka wedding yala sebagai hikmah, engka wedding yala bahan renungan, makkeda tongeng, makkeda iko uleng Ramalang mesti fakessing iyaro fakkasiwiangnge. Ya, makkutoparo iko masuk uleng Ramalang lebbi fakessingipi. Nasaba uleng Ramalang iyaro yaseng onnangngero makkeda bulan yang Allah jadikan, berikan kita kesempatan untuk melakukan berbagai macam amal kebaikan di dalamnya. Ya, karena mungkin kita selama hidup kita ada saudara kita nanti beramal, melakukan amal kebajikan pada saat bulan Ramadan. Ada yang sudah berusia 30, 40, 50, tapi selama hidupnya dia malas atau makuttu-kuttu mappegau pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga yekko meloki rekeng iro fakkasiwiatta amala deceng pura ifigau nennia umur nabberengnge Puang Allah Ta'ala, megangngi ifakkeguna ri onrong asia-siangnge daripada ri onrong anu napura Puang Allah Ta'ala. Lebih banyak kita pergunakan untuk perbuatan yang sia-sia, yang tidak ada nilai kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibandingkan kita pergunakan hidup kita selama ini yang puluhan tahun daripada tempat kebaikan. Jadi megang itu lebih banyak kita menggunakan usia kita di tempat yang sia-sia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada kita melakukan kebaikan-kebaikan yang Allah ridhoi dalam kehidupan kita. Jadi Allah jadikan bulan Ramadan ini sebagai kesempatan bagaimana kita membayar itu. bukan membayar. Artinya bagaimana kita berusaha agar usia yang pernah kita gunakan sia-sia, kita lakukan perbuatan yang sia-sia di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu Allah gantikan, Allah tutupi dengan perbuatan kebaikan kita di dalam bulan suci Ramadan ini. Nah, saya kira cukup, saudaraku, mudah-mudahan ada manfaat kepada kita semua, terutama ri alena tu mabbicarae. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.